Gua̱a̱th ɛmɛ tëë kɛ ruac mi bä nyuak a yɛ kɛl. Kä ruac ɛmɛ nɔ bɛ wee kä nɛy diaal kɔn la Nuääri. Go̱o̱r jɛn ɣöö dee kɔn diaal a liŋ. Tëë kɛ very important message mi ca thop in gua̱a̱th ɛmɛ mi go̱o̱r ɣöö bä nyuak a yɛ kɛl. That important message kä ruaadɛ dee lar ɛn ɣöö eye opening kiɛ derɛ kɔn, derɛ wuɔth kɔn derɛ kɛ lɛp. Tëë ti ca lat gua̱ndan kä dämandan ni Dɛŋ Tuaŋ. Tëë kɛ jɔw mi ca lat mi bä nyuak a yɛ kɛɛl bia jɛ liŋ. Mɛ lat ɛ kä jɛn message dan cɛ lat. Ɛnɔ kä mi ciɛ cu liŋ bä gɔaa bä dee la mi gɔaa banɛ mɛ very important loŋ kɛ jekɛ dan cɛ jekɛ. Ko jɛn cɛ ruac kɛ ta̱a̱ dan ɛn yuaŋ kɛ Nuääri ɛ ja̱a̱ŋ kiɛ kum Kiir Mayardit kɛn ta̱a̱ dan ca kɔn luäk ɛ jɛ kɔn Nuääri. Mɛ nhiam mɛ ca lat jɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ cɛ ruac kɛ kui̱ lieth kɛ kui̱ petroleum kɛ ɛn ɣöö lieth cam kɛ jɛ. Lieth cam kɛ jɛ ɛ ja̱a̱ŋ. Kä lieth in kɔn cam kɛ, kɛ lieth in kɔn ti la lieth kɔn kɔn Nuääri. Alo dee kɔn lar ɣöö nɛnɛ. Kä dho̱r kɔn diaal kɔn Nuääri, ji̱ ram mi tekɛ Ji̱kɛny, ti rɛy Lɔɔkä, ti kä Fangak, ti kä Unity State, kiɛn gua̱th dan ti thi̱n ɔ, bi ŋa̱c ɛn ɣöö lieth kɔn cam kɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ ɛnɔ kɛ lieth in kɔn ti luɔt kɛ kɛ piny kä ba wen ɣöö i̱ lieth ɛmɛ ka̱n i̱ tuɔk. Duundɛ ɣöö lieth kɔn diaal cam kɛ kɛ ja̱a̱ŋ bɛ go̱r ɛn ɣöö banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Bi rɔɔdu kɛ bi kɛ yɔk kɛ very important ɛlɔ̱ŋ ɛn message ɛmɛni, by the way. Kɔn ci kɔn ɛ ŋäcni wen ɛn ɣöö ɛn petroleum tëë rɛy dhuaaran wɛlɛ thilɛ jɛ la kɔn a lar ɣöö liethdan, ɛ kɔn i̱ lieth kɔn ŋot ɛ ka̱n kɛn ɛ lɛp, i̱ lieth kɔn gua̱thdan ba kɛ lɛp thi̱n. Ɛnɔ käc kɛn ti gua̱l kä luɔt dhɔr cual kä mɔ, kä pal lo̱c kɛn wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn kiɛ cakɛ tok kɛ luɔt ni wal. Ɛ kumɛ Sudan. Ɛn tämɛ ɛ ci ja̱a̱ŋ rɔ ji̱ kɛ nɔ cam kɛnɛ. Ɛn ɔ go̱r jɛ important message ɛn bɛ jɛ nyuak a yɛ kɛɛl kɔ bia liŋ kɛ ta̱a̱ dan a ca lat kɛ jɛ. Ɛ very important. Banɛ jɛ liŋ kɛɛl yɔ bi kɔn a post, banɛ jɛ post dɔ̱ŋ mi tim bi kɔn lat thi̱n bi kɔn lat. Ɛn canɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kɛ duɔ̱p dan bɛ ben kɛ jɛ. Mëë ca dulɛ council of minister mi kulɛ ben kɛ ɣä raar, mi a dulɛ council of minister mi kuay lɛ jiö bɛ dik bɛ dik bɛ kam raar. Mi kulɛ muɔn kɛ Kiir, mi ku Kiir lɛ moc kɛ muɔn ŋu. Wä Kiir cä kual kɛ muɔn ɔrɔ. Muɔn kɛ wun ni tɛkɛ duɔr ni kual juni ca ku moc piu yɛ muɔn ni thok kɛ moc na biri. Wä kulɛ moc yɛ piu ni yɛ ma kɛ piu ni yɛ muɔn. So wä kap cɛŋ. Ŋu mɛ muɔn kɛ Kiir. Kiir a liɛŋɛ jɛ ba palɛ rɔ piny kä gɔ̱a̱r kä piny la ti run ni muɔlɛ bia kä nyɔk liɛŋ kä bia kä nyɔk liɛŋ. Ya, thuɔk. Kiir ben kä South Africa. Ca wä jiö, ca wä jiö ni nɛ ji̱n ti bi naŋ kä ti. A jɛn wä ji̱n loc kä peace agreement ɛ dan kä bi nɛ tëë kɔn ɛ ci yɛn bi kä lony. Loc kä peace agreement kä nɛ tëë kɔn ɛ ci yɛn bi kä lony. Gat Macar biɛ lony. Njɛ mɛ bakɔ kulɛ ŋäth ɛn ɣöö ji̱n ti kɛn mi wi̱cɛ wä lo̱w ŋɛ. Ji̱ dɔaar bakɛ luä ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ji̱ dɔaar bakɛ luä ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ca lar yɛ nhiam dɛ ca jiö bakɛ luä. Ɛn East Africa, ɛn Africa cɛ lɛ mi dok rot ca lo̱ŋ lo̱diɛn. Ɛ wä ŋäcni ni wä ji̱ la gua̱th puɔl a ki ti ŋuan cikɛ lar ki cikɛ lar gua̱th kiɛn ji̱n Kiir ŋuan diɛn ci thuɔ̱c cikɛ lar. Ji̱n Kiir ci thuɔ̱c ci kuoth lar mɛr kɛ ji̱n Ethiopian. Bä wi̱i̱ lɛl nɔ wä nɛ ti kɔn ti ji̱ dɔaar wä bakɛ luä ji̱ dɔaar wä muɔ̱ɔ̱n a luäk kɛ kɛ. Ji̱ dɔaar wee muɔ̱ɔ̱n a luäk kɛ kɛ. Cɛ rɛ mi ca kɔ luɔ̱m mi da tiak a spɛl mi da tuɔl luɔ̱m mi yieth yɛn kɛ jɛ la. Ɛ ji̱ dɔaar yieth tɔ pa̱ny te dee nɛ luɔ̱m pa̱ny dee yuɛ raar kɛ. Kɛ kumɛ Sudan mɛn mɛ jiɛ wee woo nɛ nɛ ca juɛ raar yɛn cɛ rɛ mi ya juɛ yɛn ku jɛ la dɔŋ cɛ dee jiɛn mi dan. Kɛ ci South Sudan cɛ jiɛn ci jɛ la ca bi ci luɔ̱m kɛ juɛ. Kɛ mi dan bi ci ya luɔ̱m kɛ juɛ mi dan dɔŋ ca dee juɛ bi ci ɛ kɛ jɛ la mi. So mi nani te thin wee mi wi̱i̱ la ram mi lat ni wun ni gal ɛ cikɛ bi lony neri kɔn ci yiɛn wee. A kä Kiir ɔ kɔn bakɔ nɛ dɔk wa ku te ram mi luɔk kɛ bɛ kɛ luɔk. Ci nɛ kɛ bi nyɔ pe luɔk. Cuɔr kɛ luɔk kɛ takɔ latdɛ. So right now mi liŋ yɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ, cia liŋ ɛ jɔc. Ala puɔ̱nydɛ Kiir ni ŋäc kɔn diaal cɛ jiɛn cɛ wee kä South Africa, right? Ɛ mëë cɛ wee ɛnɔ cɛ ri mɛ da̱a̱n ŋäc kɔn ɛ. Cɛ wee kä South Africa, ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö wee kɛ dup da̱ŋ rɛw. Duɔ̱ɔ̱p ɛ nhiam wee kui̱ duël wal. Wee kui̱ duël wal ɛ kɛ puɔ̱ny ni becɛ. Duɔ̱ɔ̱p rɛwdɛ wee kɛ jɛn ɣöö bɛ wä ruac kɛ kɛn itin kɔn ti la ji̱ South Africa tin cual kɛ C5. La ni tin kɔn tin lɛt kä Africa Union. Ɛnɔ, ci dɛ mɛ ŋäc yɛn ni diaal, ŋäc yɛn ni kɛ gua̱th idan mi na wee kä Addis Ababa kɛ ro̱l buny. Ci na wä duɔl. Ɛn duɔl la Africa Union summit idan ca wä ji̱ gɛ no̱o̱ mɛn bi South Sudan bi no̱o̱ŋ mal ɣöö ba Doctor Machar ba jɛ luny. A jɛn ɛmɔni mɛni mëë ci kɛn bi lat kɛ lat radiɛn ɛn kumɛ Kiir Mayardit lat kɛn ɣöö Riek Machar ca jɛ dee luny. And then kɛ kɔrɛ ci kɛn mission ca bi nyɔk ji̱ USA ci kɛn bi liŋ. Ji̱ USA kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn ca yɛ bi fan kä ca yɛ bi luäk mi ca jɛn mɛn daan lät yɛn. Lo̱k yɛn ɣöö luny yɛn Doctor Machar ram daan ku mal kulɛ tha̱a̱ny kä yɛn tëëkɛ mal mi ŋak yɛn ɛ ŋak yɛn ɣöö tëëkɛ kui̱ny kua̱r ki election bi tuɔɔk. Election ɛ cɛ bi lät ɛ kɛn ɛn ɣöö bɛ lät. So cua i̱ palkɛ mi ca palkɛ mɔ ci Kiir bi guic ni ɣöö duɔ̱ɔ̱r cɛ wee jiäk kɔ ci US cɛ rɔɔdɛ nyɔk mi ku rɔɔdɛ withdraw wuc rɔɔdɛ. And then ci Kiir yɛ wee kä South Africa. Wee nyɔk mi wee ruac kɛ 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 ɣöö derɛ kɛ ɣöö läŋ mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi dee kɛn ɛ la̱t ɛ thilɛ Doctor Machar mi dee lony. Ɛnɔ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn kueny kuat dee kɛn la̱t ɛ thilɛ Doctor Machar then ca kɔ jiök ni ɣöö no. Mɛn bi mal nööŋ rɛy wecdun jɛnɛ. Mal mi bi nööŋ yɛn pa̱nykun luɔ̱nyɛ Doctor Machar and then bi mal bi ben. Bia kulɛ wee rɛy malkä. Jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ci Kiir ɣöö jek. Kɛ ɣöö ca jɛ pressure kä ci kɛn ci kɔn diaal ŋa̱c wen ɣöö kum US puɔ̱ny wee muc ɛ rɔɔdɛ. Okay? Ɛ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n tëë thi̱n. So nyuɔ̱th ni yɛ mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ gua̱th mɛni. Canɛ message can jɛ liŋ ɛ gɔaa. Ɛ kɔn ta̱a̱ kɔn latdɛ. Ɛnɔnɔ kɛ Council of Minister. Nɛ ca pen jɛ nɛ tɔ ca ku jiök ji̱n ɛ mëë duɔl kä South Africa nɛ mëë duɔl ca jiök ji̱n ɛ bi kä wä lony nɛ yɛ tɔ. Kä bi na lony nɛ kä peace agreement. Kä ŋuan rial ba nyɔr rial kä. Ba yikɛ bä duɔl ɔ. Ca jiɛ wä tɔk ɛ pressure, jiɛ tɔk ɛ pressure mi di̱i̱t. Tɔk. Jɛ luny jɔw. Yɛ na wä jiök kä Council of Minister garɛ yɛ wan jɛ kuäär wee. Ba Riek Machar ba luny kɛnɛ nɛɛkɛ diaal. Kä bi na wä kɛ peace agreement. Kä ba White Army ba go̱r. Ba go̱r kua̱r White Army diaal bi na ba na go̱r bi na ruac. Ci na guac kanɛ muec kɛ pi̱w ci na guac. Ci Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ Makuei Lueth. Ɛ ŋa̱rä buɔɔr diaal, ŋa̱rä buɔɔr, ŋa̱rä buɔɔr. Ŋa̱rä buɔɔr, a ja̱ buɔɔr, thiee kɔn jɔŋ ley ti. Ŋa̱rä buɔɔr. A buɔɔr kɛɛliw, Tuic kɛnɛ buɔɔr, markɛ cukɛ naŋ go̱o̱lä. Markɛ Tuic kɛnɛ buɔɔr kɛ wä nyin buɔɔr. Ci ŋa̱rä buɔɔr kɛ Tuic kɛ wä ci nɛ go̱o̱lä ba Riek Machar luny. Tuic kɛɛliw mänä buɔɔr kɛɛliw wä nyi jɔŋ ley ti, ja̱ŋ jɔŋ ley ti kɔn. Amäni ja̱ŋ Makal na Col Thɔn na ci kɛ wä ci nɛ go̱o̱lä ba Riek Machar luny. Kä ci nɛ go̱o̱lä bi White Army ɛ bɛ luny rɛyda, bi Nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ luny rɛyda, ci nɛ go̱o̱lä South Sudan duna kɔn ja̱ŋ. South Sudan ɛ duna kɔn ja̱ŋ. Ci nɛ go̱o̱lä nɛ tɔ bikɛ bɛ rɛy. Ci na dee wä waŋ ni lɛ guɛl piny. Ci nɛ kɛ go̱o̱l, ci nɛ Riek Machar bä luny kɛ ci nɛ kɛ go̱o̱l. So a jɛ nɛ ku te kɛ wä kuɛɛr a maath kɛ pi̱w bɛ ku lɛ muɔ̱n kɛ wä nɛ nɛ tɛ kɛ rɛy wä kiɛ kɛ wä. Jiök ɛ jɛ nɛ ji̱ raar ji̱ bi Gat Machar luny. Lo̱k ɛ jɛ ja̱a̱m buɔɔr ɛ ba Gat Machar ɛ ba luny. Ɛ ba ji̱ a i̱ wä ba kɛ luny. Lo̱k ɛ jɛ ɛnɛ Gat ɛnɛ dirɛ ɛnɛ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ wur yal ma kuɛ luɛl. Lo̱k ɛnɛ wä ba Riek Machar ɛ ba luny ɛ ja̱a̱m buɔɔr. Kɛ kɛnɛ ca rɔ gak kä duun nomili. Ɛ kɛnɛ ca rɔ nhial jiɛ kɛnɛ mi ca nuɔrä kɔ mi a dha lɔk kä kɔ kɛ ji̱ lɔk rɔ nä kɛ rɔ diɛn kɛ ni kɛ gɔw. Mi a ka wäär kɔ i̱ ka wäär nä kɛ rɔ diɛn ci gɔw. Ca la kɔ ci la nä kɛ rɔ diɛn ci gɔw. La wä jɔŋ lɛ a pan a ca käp kɛn ca ka jiök kuɔth ca rɔ nä kɛ rɔ diɛn. Ca ka ja kuɔth ca rɔ nä kɛ rɔ diɛn. Ca ji̱ bi tiɛ kuɔth nä kɛ rɔ diɛn. Kɛn ci gɔw jam ca dhɔr ca käp kɛn. Ba kiɛ rɔ juŋ dual kɛ ji̱ kɛ dhɔr ca nɛ käp. Ŋu dual kɛ ji̱ mɔ kɛ na dhɔr ca nɛ käp. Ɛ dual kɛ ji̱ mɔ ŋu jiök kiɛ rɛ kɛn. Ci dual kuɔth dhɔr ca nɛ käp. Nuɔrɛ ca nɛ kɛ juɔc thɔɔm yɔrɛ nuɔr. Ca nɛ kɛ juɔc nuɔrɛ. So ŋu dual kɛ ji̱ mɔ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n diɛn ma kɛ ruac ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n päl kɛ ca kɛ jiök kiɛ rɛ ka yɛnɛ ba juɔc. Kiɛ rɛ ŋɛ jɛ ɛn wä jɛn ba juɔc ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛnɔnɔ kɛn tëë ci bɛ raar rɛy dulä kä wä nɛnɛ cikɛ guay rɛy dulä. Tha̱a̱ŋ nath ɛ jɛ lɔny kɛ cikɛ mänä kɛn jam ci tha̱a̱ŋ kiɛ wä jɛ lɔny kɛ riɛw ci tha̱a̱ŋ na wee ca riɛw a ca bi lony. So a jɛ naan ci lar kä Council of Minister kä jɛ ni mun kɛ jɛ ko jok a jɛ jam kiɛ ni ji̱n ji̱ dual kɛ nuɔrä kä nuɔrä ci nɛ kɛ juɔc. Kä ca jiön nɛ di ba nyɔk a mat a yɛn te jiök kua pɛl na rɔ mi pɛl na rɔ kɛn. Ba rɔ kui̱ kɔn dial yɛn ci lar wur kä ruac kɛ wur di mat. Dee ni di kul ca nɔ dee kul bä yɛn ɛ kɛn nɔ. Jiök kɛ kiɛ wun nɛ wɛɛr nɔ bɛ kɔn dial naŋ ni piny bɛ kɔn dial wä bi nɛ yɛn. So a jɛ ni bɛ ŋarar mi kui̱ kɛ na. Kä duŋ Egypt bä rɔ nyɔk bä rɔ kul bä kul ben kä ta̱a̱ lil dee duk bɛ kul ni nyin wan thin. Kä duŋ Egypt, duŋ Egypt, mi nan dee lar kä Egypt kä Egypt kä raadɛ, ɛ Egypt kɛ Ethiopia, kɛ gua̱th diaal kɔn te gat kɔn kɛ scholarship ni thin wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kulɛ ŋuan ɛ ŋuan kɛ Egypt. Gua̱th kɔn te gat kɔn kɛ scholarship ni diaal ca naŋ thin ɛ kumɛ kiɛɛr ca kɛ mɔ kɛ scholarship ni. Liɛŋɛ mɛmɛ yɛn ji̱ gat kä Jubɛ nɛnɛ wɛ kä yɛn ji̱ Jubɛ lɔ kä yɛn ji̱ South Sudan nɛnɛ wɛ kä yɛn. Liɛŋɛ jɛ gɔaa nɛ lar yɛ mɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa run wɛ a ciɛr kɛ jɛ kɛl ji̱ Jubɛ kä mä ti gat nyi muɔr kɛ gat dee muɔr kä raar nɛ anaŋ kä scholarship ɛnɛ bä lar ji̱ mɛ rot ɛ ji̱. Nɛ kɔn tëë kɔn ɛ ŋuan tëë kɔn ɛ ca naŋ raar kɛ diaal. Tëë ca naŋ raar duɔ̱p ba raar, tëë ca naŋ raar duɔ̱p ba raar. Kɛn tekɛ kɛ mi yal stress mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci gamatkiɛn dee wee kɛ kɛ ti kɔn cɔal i̱ gam ti kɔn kual visa card, visa nɛ, visa. Kual arɛ tuam ni dee kɔn ram mi wa jiɛ, ɛ visa dee jɛ thuɔ ba luɔc dhɔriɛn. A jɛ lar kɛ wi̱c muɔ̱ndiɛn bɛ mi ci visa du thuɔ dhɔrɔ mɛ la go̱r ba yiɛn. Mi yi visa du bɛ thuɔ ba yiɛn. Mɛ thil yio̱w ti bi luɔc, bi luɔc nɛ visa. Kɛ bi nyɔr diw kɛ visa ba yiɛn. Gaat ti kɔn te kä Egypt, gaat ti kɔn te kä Ethiopia, gaat ti kɔn te ni ti kɔn ti ci visa ni kiɛ thuɔ ti a muth kɛ scholarship ɛ kumɛ kiɛɛr. Ja̱a̱ŋ kua gaat kiɛ kua support kɛn go̱o̱r tekɛ yio̱w. Cu yɛn kɔn tiak ji̱ bäŋ ni yɛ thiɛ yio̱w. Cia gaat cia kɛ lɛ la America kɛ scholarship tɛkɛ scholarship wuthin. Ya gaat ɛ päl ɛ thɔŋɔ bi gaat bikɛ wä cuuc. Bi nyam mi dee la nyam mi gɔaa. Bärɔw ŋa̱r ŋa̱r wä ni mi kɛ go̱o̱r mi cam kɛ go̱o̱r ɛ bi kɛ go̱o̱r ɛ gua tɔ̱ yɛ. Bi dhol mi dee gɔaa bärɔw yɔr kä duaŋ ni bɛ duaŋ ni kua bi kul te yio̱w di bɛ kul ɛ jiɛk kä maath ɛ duaŋ ni. Kɛ di kɔn mɔc ɛ gaat ku bi gaat jiɛ. Wee gat mi ɛ thi duɔ̱ɔ̱r la kuiɛ duɔ̱ɔ̱r mi a jiɔr a mɛ ŋäc di moc kɛ mɛn rɛ bany. Ɛ bi duël wä yuɔr piny bi wä yuɔr piny bɛ wee ɣɔɔ bɛ ŋa̱c ni wä gɔaa. A jɛ ni pɛn kɛ nyiee kɔn kɛnɛ dhɔr kɔn ni kɔn in ci wä gɔaa raar. Rɛy stress mi di̱i̱t kɛ wä nɛnɛ ca kɛ wä use a tujar ti kɔn in go̱r kɛ wä nɛnɛ. Ba kɛ ŋa̱r ŋa̱r a gaat kä ba nyier ŋa̱r ŋa̱r a kɛn kɛ wä tekɛ yio̱w. Dhor ti ca ci gaat wä thin tɔ kä ba ŋuɛnɛ ba kɛ ŋa̱r ŋa̱r a bikɛ maath kɛ duaŋ ni. Kui̱ kɛ wä nɛnɛ. Bɛ kuɛn nɛ topic, bɛ kuɛn kɛ next week bɛ la topic. Kɛ jɛ this week kɛ dee bɛ la kuɛn la bɛ topic. Gua mi cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, mɛ nhiam, clarification kɔ bi kɔn diaal tekɛ ŋi̱i̱c ci kɔn kɛ gaat kɔn la thuɔk inɔ banɛ kulɛ wee kɛ puɔ̱ny ruac kɔn thi̱n. Ti kɔn ni ti ŋuan gɔr te ci wee kɛ scholarship ni raar, you know. But right now ci piny cɛ bɛc diɛw jɛ cia ŋa̱c ɛn ɣöö ci kumɛ United States cɛ kumɛ South Sudan cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn bia nyinkun diaal bia kɛ pan yɛn ca ɛ bilɛ moc kɛ yio̱w. Ɛ cikɛ kiɛt ɛ jiök kɛ yɛn ca dee mi̱eth kɛ ni yɛn i̱ ciaŋ kɛ kuak. So kui̱c ɛmɔ, bia wecdun bia ilat ila yɛn kä cɔl yɛn rut ɛn ɣöö kɛ yɛn ɛ tekɛ independent kä ti yɛn kɛ natural resources. So kuakun ɛ tɔ̱, bia nyinkun ɛnɔ bia kɛ rial ikɛl ɛ yɛn. So kɛ jɛn kui̱c mi nɔmɔ ni ɛn tɛm right now ci kum South Sudan cɛ thil yio̱w. Kɛ cɛ thil yio̱w cɛ tuɔɔk kɔn ni ti kɔn in ci wek kɛ scholarship ni wi̱i̱ ti go̱o̱l. Wa kɛn bikɛ cuc ɛlɔ̱ŋ kɛ thil ɛŋu. Nɔ thil ɛ yio̱w ti ba ka̱m kɛ. Kä tam idan mëë jakä nɔ ca promise nɔ ba ya moc kɛ yio̱w. Dɔ̱ŋ ba ya moc kɛ yio̱w ti la dɔ̱ŋ dee yɛn nyiŋ bieyni ti dee raan bieyni dee ka lak kɛ jɛ kiɛ dee thabuny dee ja kok kɛ jɛ. But right now wa ŋuan ca rin nyɔk mi gɛr kɔrɔdiɛn. Kualɛ jiɔni na nɔ nɛn yɛn ni ti kɔla nuɔri. Ɛn ɔ ji̱n mi ti kɛ ram mɔ mi ci wek kɛ scholarship gua̱thdan jɛ wä thi̱n bɛ dhil cu jɛ lɔŋ. Kɛ ja̱ŋ ɛ tämɛ, of course ti kɛn kɛ yio̱w luäk kɛn gaat kɛn, but luäk kɛn gaat kɛn ɔ luc kɛn kɛ kä country kɛ ci kɛn ŋa̱c jɛ ni wä thilɛ rial. Mɔ raan thɔŋ mi bi raan bɛ cuc kä mi ciɛ jɛn. Ram mi ci wek gua̱rdiɛn kɛ scholarship bɛ wä jakä wä bɛ mi jiäk bɛ wä la dɔ̱ŋ bɛ wä lɛt la lɛt ti jiäk. A ci dee dɔ̱ŋ derɛ guäth ti jiäk, derɛ drug derɛ kɛ join derɛ jiäk derɛ kɛ lat kɛ cɛ thil ŋu cɛ thil another alternative. Ko alternative ni wun wala yula ka kam kɛ jɛ kumɛ Kiir Mayardit kɛ ta̱a̱ dan lat kɛnɛ kɛn. But right now ci yio̱w cikɛ thil kua kɔn jiök ni wun ɛ kɔn wɛri. Canɛ nɛ kɔn canɛ kɛ luäk. Ɛnɔ mi tëë ram mi cuc kiɛ mi tëë ran ci muɔr mi cuc ɛ gua̱th mi kä ram mi jak kɛ kum South Sudan. Mi tëë duɔr a kam kɛ jɛ a loc dee wec kiɛ a loc gua̱th dan bɛ wee thi̱n. Ɛnɔnɔ. Ɛ mɛn dɔ̱diɛn jɛnɛ. Ŋäc kɔn diaal mi lat kɛ kum Kiir Mayardit min cia liŋ ni wun. Kumɛ Kiir Mayardit plan dɛ ɛ wä nɛnɛ. O min cia liŋ ni wä bi mal bi ben wä ba mal ba jɛ tha̱a̱ŋ jɛn ca ji̱ influence ni ni ŋuan, especially ni ti kɔn la ja̱a̱ŋ. Ko cɛ kɛ jiök ni wä mal cɛ wä ji̱ kä South Africa, wä di ba Riek Machar ba luny. Na ba ni ba kɛn di ni diaal ba nyɔm mat kä gua̱a̱th kɛl. Ala unified force ba mat gua̱a̱th kɛl. Ba security arrangement ba jɛ lat. And then ci ja̱a̱ŋ kɛn lo̱k ci di min cia liŋ gua̱a̱th mɛni. Cɛ jiök mi wee tëë ci ɛn a lɛl ɛn a mɔ bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛ kɔn ɛ kɛn ɛ gɔaa pa̱ny den ɛ jɛ lat, but canɛ jɛ use a tactic yɔm mi ca kɛ cɔl kɛn Nuɛr White Army kɛɛl kɛ SPLA-IO kɛ ina bi nyuur gua̱a̱th kɛl, and then ba kɛ yop nyɔk mi kap kɛ kɛ. Ca jiök ɛn a mɔ bɛ wee dan bɛ däk cɛ bi gɔaa. Kɛ ɣöö nɛy ti kɛn ja̱a̱ŋ diaal ti tin te kä Upper Nile kiɛ tin te kä Malakal tɔ. Ci kɛn Nuɛri kɛn kɛ nhɔk mɛn ja̱a̱ŋ diaal kɔ̱kiɛn kɛ ja̱a̱ŋ Bor kɛɛl a Jɔŋlei. Guäth buɔ̱m buɔ̱m ɛ Jɔŋlei kɛn Upper Nile, by the way, kɛn guäth kɔn jiäkni kɛn. So kui̱c ɛmɔ ci ja̱a̱ŋ ci kɛn ɛ go̱r. Kɛn ɛ thil mi go̱r ɛ bi na mat kɛ Nuɛri kɛ jɛ. Jɛn mi liŋ yɛn ɛ gua̱th ɛmɛ. Ɛ lo̱k kɛ ŋuan la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛ ti ci nɛy diaal tha̱a̱ŋ a dee raan lar rɔ cɛ diɛth thi̱n, but kɛ important issue ti da̱k kɛ kɔn kɛ nɛy ti kɔn la ja̱a̱ŋ. Cäŋ mi use kɛ nɛy kɔn te mi right now kɛn ja̱a̱ŋ, kɔk kɛn kɛ yio̱w. Kɛm kɛn kɛ ti diaal, you know, ɛ wee ɣöö go̱r kɛn ɔ mi ci kɛn Nuɛri kɛn kɛ destroy kɛn kɛ yar, and then dee kulɛ ti kɛ chance kɔ dee kɛn kulɛ lɔ yar kɛn ɛ tɔ̱. But right now ci kɛn feel ni ɣöö dɔ̱ŋ, mɛ lɛt kɛn ɛ mi jiäk kɔ guic kɛn ɣöö lɛt kɛn duŋ kumɛ. Thil mi cɔal i̱ kumɛ. Kumɛ ciɛ cɛ diaa ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuɛri kɛl kɛɛl kɔn cuŋ rɛydɛ ciɛ kɛn ɛ ti kɔn dɔ̱ŋ dee cɔl ɣöö kumɛ. So ɛn ɛmɛ dɛr wek kä kɔn. Anyway, let continue with this. Gɔ̱a̱r kä diɛrɛ kä Ethiopia kä cia wä gɔ̱a̱r kä ti wä cia naŋ ci wä gɔ̱a̱r kä Tanzania cia naŋ ni kä cia naŋ kiɛ naŋ ni Malawi kä kiɛ naŋ Morocco. Gaat kɔn tekɛ stress mi di̱i̱t kɔn thil ram mi luɔkɛ. Yeah, thuɔ̱k. I'm a part of that problem too. Kä kɛ gaat dämaar cia ci wä gɔ̱a̱r ni kä Morocco. Kä mɛ ruac ɛn ɔ bä cäŋ ni rial ka̱y ni jɛ kä kɛ. Ɛn cia liŋ ɛn mɔ. Dämandan kä gua̱ndan tëëkɛ nɛ, tëëkɛ gaat man kiɛ gaat kɛ ti wec dɔ̱diɛn. Ti dɔ̱ŋ thilɛ yio̱w kä mëëdan diɛk kä South Sudan. But right now cakɛ päl. So nyuɔth ni kɔn cuɔ̱cdan lɛ rɔɔdɛ mɛn ti thi̱n ɛn tämɛ right now kä South Sudan. I'm a part of the problem. Wä jar mi nak ra thi̱n bɛ jiɔŋ ni wala ɛŋ ni gɔaa ɛ thi̱n ram mi cɛ mɛr ɛ thi̱n ram mi ci wä gɔaa rɛ wä ni bi kä thil ram ni wala gɔaa ni wä. You the part of the problem and you try to find the solution. So kɔn diaal banɛ solution banɛ go̱o̱r. Mɛn ni wi̱i̱dan kɔn diaal ciɛ ŋän kärɔadɛ kä ciɛ ji̱n kärɔad. So min diɛ lar yɛ ɛn wun ni gaat kɔn mi muc kɛ stress wala wanɛ kɛ naŋ banɛ kɛ päl thɔŋ mi. So ti gaat dämuɔɔr, ta gaat dämaar, ti gaat nyimuɔɔr, ta gaat nyimaar, ta gaat nyiman. Kɛ kɔn ta ran ŋa̱c jɛ pɛn wi̱i̱dan, kɔn ta ran ni jɛ pɛn wi̱i̱dan. Lakin ɛ kɔn ci kä Jubɛ mi cia thi duɔ̱ɔ̱r cɔr gaa la wa dɔɔr. Mi cia thi yio̱w ɛ wä bi ŋuc jɛ support kuan cɛ wä gɔ̱a̱r thi̱n kɛ scholarship dhɔr mi ca cɛ lɔr caŋ jɛ kɛ visa na. Kä dhɔr mi caŋ jɛ kɔ jɔr kɛ apartment na. Ɛ yɛ ca mɛn ɛ kumɛ South Sudan kum bɛ jɛ na kɛ Jubɛ thilɛ yio̱w. Dee yɛ mɛn ɛ bä gaarkun naŋ raar bi gaarkun ɛ gɔaa. Jɛ luɔtdä. Dee yɛ mɛn ɛ gaarkun bä kɛ naŋ raar bikɛ wä gɔaa kä jɛn ɛ kum puɔ̱ny ɛ bɛn thilɛ yio̱w di käp bikɛ thilɛ yio̱w di cam kä South Sudan. That's rubbish. Cɛ dee gɔaa ni cɛ kɛn. Ɛn wä gaat kɛn ɛ cuc yɛ. Cuc kɛ lɔŋ kɛ wä ca kɛ mɛ raar. Ba duaŋ ni kɛ wä gɔaa kɛn bikɛ mal kɛ taap. Kä ba ma nyier ba kä wä ka̱n kɛ wä nɛn ba nyier ba kä wä ka̱n kɛ yio̱w kɛ wä bi kul te guam mi ko̱o̱r rɔ rɛ bi̱i̱ kä ko̱o̱r rɔ diaal. Kä diaal tɔ bi gat kä wä lɛl kui̱ wä go̱o̱r rɔ bɛ survive. Kɛ wä thilɛ guam mi ji̱ wä duɔth thi̱n ba mɛr raan kɛ tujar kɔn tɔ tujar. So nɔnɔ kä kɔn go̱o̱r rɔ bɛ kɔn wä yɛn kɔn cia kä Jubɛ la wä a gat raar kä Jubɛ. La wä a gat kä wä a kä scholarship, te scholarship ja jiɛ yɛ kä yɛn cuɔr jɛ nyɔk lɛnɛ. I'm telling you from bottom of my heart. Cuɔr jɛ nyɔk lɛnɛ ba gat ba wä rat ɛn scholarship mi jiɛ kä ciɛ bu nyɔk buur. Kä thil rial in duut jɛ kä jɛ. Mɔnɛ kɛ kä thil rial in duut jɛ kä jɛ. Cuɔr jɛ nyɔk nyɔk raan mɛ ŋä jɛ ciɛ bi luɔŋ kɛ luɔŋ. Cu jɛ wä duut kä cu jɛ wä dɔɔr kä wä nɛ ba kulɛ cuc thɔk mi ba kulɛ wä rial. Wä tɔ duŋ to kɛ generation. Tɔ rial kɛ generation. Ti kɔn wä taap nɛ kɛn gɔ̱a̱r kɛn dɛ. Jɛ luɔtdɛ. Correct. Kɔn math kä taap kɛn dɛ tuɔt kɔn ci yɔŋ ti ci stress. Ciɛ kä Misir ni ruac nɛ mɛ ca nɛy da̱a̱n ti kulɛ yan kä Misir. Ti dɔɔk dhɔlɔ bɛ ni liɛŋ jɛ yɛn ji̱ South Sudan. Ca gaat ti nyin ŋuan ca kɛ yan kä Egypt te ni bany kä ca kɛ luäŋ kɛ ba kɛ bra. Kɛ ci nɛ kiɛn ci expire, ci visa nɛ kiɛn ci expire. Ca kɛ yan kä Misir. Ca kam kulɛ yan kɛ piny te ni bany ba jɔk kiɛn ti bany ni tɔ. Ɛ Misir yan ŋa̱c kut te na thin kɛ no̱o̱ŋ kɛ news. Ɛ wä ni tɛ gaat ti ca yan gaat da̱a̱n ti a kulɛ yan. Gaat da̱a̱n ti a kulɛ use ni bany. Ɛn ɛ ti kɔn i̱ cɔal kɛ drug dealer ti a kulɛ jakä kɛ drug na, drug na apartment nɛ kɛ pa drug nɛ kɛ. Gaat ti a use, gaat ti a use kɛ kɔn. Kä kɔn i̱ wä nɛ kɛn gɔaa manɛ wä gat ɛ fail, gat ci fail ɛ jɛ, fail ɛ jɛ. Kɛ ji̱ naŋ gat raar kɛ ci gat luɔ̱ŋ kɛ bi wä nyɔk guur raar. So kä kɔn jɛn dee kui̱n yɛ gua̱a̱n mɔ bärɛ nyɔk ruac thi̱n run bɛ jakä topic run. Bä bɛ ruac thi̱n gɔaa bɛ bi liŋ yɛ gɔaa bɛ liŋ nyɔk bi yɛn wä diaal kä many ni kɔn tiak kä South Sudan. Ɛn wä cu ra gat cuɔrɛ jɛ ɣɔɔ raar kä guɛy jɛ ba ɛmɛ tɛk scholarship na kɛ thi̱n kä cia bun ku go̱rɛ nyi tha bunä. Scholarship cɛ nyi tha bunä cɛ kɛ wun. Go̱rɛ nyi diaal ti yɛn scholarship cɛ diaal cɛ yɛ wun. Scholarship da jur nɛ duel kä ruaadɛ dee kuɔn jɛ la wun sometime. Da ɣɔɔ thi kuɔn kä boarding da mi cɛ ɣɔɔ. Kuɔ thi kuɔn kä South Sudan. Kuɔ thi yio̱w ni kä South Sudan, South Sudan bɛ yio̱w ni kuɛ la kam gat bi gɔrɔ bɛ kä jiɛni kä. Yio̱w ni kä mɛ nyi tha bun ni kä mɛ kɛ nɛ embassy ka kɛ kɛ. Embassy ka kɛ embassy nɛ. Ba yio̱w ni kɔn ni kualɛ kam gat tɔ nyi tha bun ni ba kɛ jiɛ wä ni kɛn. Kä ka kɛ nɛ embassy nɛ kiɛn. Embassy ni kulɛ ambassador kulɛ politician ka kɛ jɛ. Bia ram ti scholarship. Jam luaŋ kɛ gat kiɛn ko tekɛ yio̱w. Jam go̱r kɛ nɛ visa ko ran gat dɛ gɔ̱a̱r kɛ yio̱w kɛ jam. Naŋ gat ran, naŋ ran gat dɛ raar kɛ yio̱w kɛ ko tɛ yio̱w di bä kɛ dak kɛ tɛ taw dɛ jam. Tɛ kɛ yio̱w di lɛ kiɛn. Dak kɛ gat kiɛn tɛ kɛ yio̱w gat kiɛn jɛ kɛ kulɛ nyin bä rɔ mini mal kɛ taw bä ŋuɔ̱t kiɛn lakin jam go̱r kɛ gat kiɛn. Ko jɛt ko tɛ kɛ yio̱w kɛ South Sudan jɛt ko gat kiɛn bi kɛ thon di gɔ̱rä ba ba nak ruac kɛ. Kɛ wä di ko go̱r kɛ gat kiɛn kɛ yio̱w jɛ kɛ gat ba mɛ ram ba mɛ kɔ ram tɛ yio̱w gat. Ɛ lɛ bä wä cuc ci dee ŋuan tëë kɛ duk an man wä ci duɔ̱ɔ̱r jɛ. Thuɔ̱k. Bä gat naŋ ram bä wä kɛ scholarship, ci scholarship gat ci scholarship gat mi ci scholarship ci nyɔk guur. Dhal ji̱n ɛn ca mi kä dhal ji̱ bi gat mi̱eth kɛn bi gat ji̱ tɛn mi̱eth ji̱ wä bi wä mi̱eth ram ci cup raar kɛ ram lɛ kɛ dollar. So mi dee lar yɛ ɛ wä nɛnɛ go̱r ɛ bä yɛ kɔn tiak kɛ Jubɛ cuɔr ɛ gat cuɔr ɛ kɛ mɛth. Future nuɔ̱ɔ̱ri cuɔr ɛ jɛ la mɛth raar bɛ wä li̱w raar wä ni mi kɛ taak kä bɛ wä li̱w raar kɛ jɔaani cuɔr ɛ future nuɔ̱ɔ̱ri cuɔr ɛ jɛ mɛth raar. Cuɔr kɛ mɛ raar future nuɔr liɛŋ jɛ gɔaa yɛn nɛy ti kɔn tiak kä Jubɛ. Nɛnɛ ber gat. Yes, ŋäc nɛ yɛ ɣöö tɛ ka miskila bɛ ji̱ rɛydiɛn. Yes, tɛ ka kuarɛ kɛn ji̱ rɛ jɛ kɛn. But tɛ ka miskila ba kɔrɔ kɔr. Yula a victim nɛ. Ɣöö thil ram mi guur yɛn bia ka kun guur. Ba ni kɔn thil ram. Ji̱n mi thil ram bi ka du guur. Cu ka du cu jɛ kɛ ram. Mi guiy yɛ ka thil ram bi yɛ guur, thil ram bi yɛ support. Cu ka du cu jɛ kɛ ram. That's my message. Kɛ ri kɔn tekɛ kɛ Nuɔri diaal, wa diaal tana. Ɛnɔnɔ, ɛ kɛl. Bä luny jɔk kä duŋ South Sudan ti kui̱ yɛ, ɛn wunɛ nɛ, Council of Minister, ci kɛ duɔl ca lo̱c ca Bor, ɛn wunɛ nɛ ba Gat Macar ba lo̱c. Period. Cɛ go̱r kɔ bɛ muc kɛ sugar coating, bɛ muc kɛ politics, no. Ca Bor, ci kɛ nyuur, kɛnɛ kä muzaharat kɛ piny, jɛl kɛ duel kɛ wäär, wunɛ nɛ kɔn Riek Macar ca dee lo̱c. Riek Macar ca dee lo̱c kɛ Riek Bor Manyaŋ kɛ jɛn dara mɛ kɛ community Bor kɛ liw. Kɛnɛ ca Riek Macar dee jɛ Riek Macar ba kum. Jɛ na nɛ kɛ 91 ba kum ba nɛ. Ɛ kɛn nɔ. So manɛ dɔŋ kiɛn. Cɛ rɛ mɛ cia dɔŋ dan kɔn ɛn kɛ social media mɛ ruac ɛ tɛrɛ kɔn biɛn nɛ. Ca Riek Macar ca dee mɛ ruac. Riek Macar cɛ na nɛ ca dee lo̱c. A jɛn ɛ kɛn ca wä jiɛn thiäŋ nɛ nɔ kɛn mɛ kɛ dɔŋ ti kɔn. So ca di mɛ kɛn ɛ wurä kɛ Jubɛ wä ca Riek Macar ca dee mɛ ruac. Ɛ kɛn gat Bor. Jɛl kɛ kɛ yio̱w, kɛ naath, ca lo̱l nyɛ kiɛɛr wä kɔ, ca wur cual Taban Dɛŋ wä nyɔ ko̱o̱k kɛn, ca wur cual ŋa̱n wä kɔ, ca wur cual wä nyɔ ko̱o̱k ɛ kɛ jɔ yɛn, ruacɛ kɛ wä Riek Macar yak mɛn jɛ nuɔr, ruacɛ kɛ wä Riek Macar yak jɛ. Ca na bar kɔ dä ti kɔn ɛ ci jiɛn yak kɔn ɛ jɛ wä ca Riek Macar ca bi luny. Dä bɛ kɛn ɛ ko̱o̱k ɛ nanɛ, kɛn ɛ ko̱o̱k ɛ nanɛ wä nɔ. Yɛn ji̱ White Army, yɛn ɛ ba ji̱ mɛn ɛ tɔkɔ kɛ mal ɛ ba Gat Macar ba luny, wa luny Gat Macar wä da thok piny wa luny. Ji̱ ca mɛn, mɔyɛ rɔ kɛ 1 year, ci ji̱ ka̱ŋ ma kanɛ. Yɛn gar diaal kɔn tɔ̱ warriors ni. Mɔyɛ rɔ kɛ 1 year guay a tɔ̱ thin ɔ. Ɛ bi ni yɛn ɛ kɛ biɛ dun. Ba wä ni rɔɔdun, mani wä cia ŋa̱c cɛ kula dhɔr mi clear cɛ gua dhɔr diaal kul. A raan ci rɔ yuth run dhɔr kɛ yɛn White Army wakɛ. Ɛ wa dirɛ. Ɛ wa Jubɛ kɛ wä ca wä yot cɛ mal. Ba yɛ ŋam ni cɛŋ däär. Mark my word. Kä cu cɛ ruk ruk ŋära wa köpɛ ŋära White Army wa köpɛ. Ba yɛ barɛ cɛŋ däär. Cu cɛ ruk ruk ŋära White Army wa Nasir. Ba yɛ du la victim. A ji̱n bi la victim kɛ puɔ̱ny nu ji̱ ŋära du la victim. A ji̱n bi la victim kɛ puɔ̱ny nu ji̱ ŋära du cikɛ na diaal. Guay, gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn go̱r kɔn ɔ liŋ, lo̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ ni. Ɛnɔn, information ɛ the last kä kɔn, wä mɛn ca lat kä kɔn jɛnɛ. Ŋäc kɔn ɛ ti kɔn kɛ list ŋuan, ɛnɔ, ti rɛy dhuaran. Can nɛmɛ kɛp, ɛnɔ, te message mi ca lat ɛlɔ̱ŋ, kɛ kui̱ Gaajaak. Gaajaak tin kɔn tin te kä Ji̱kɛny, ɛnɔ, kiɛ, tuɔgɛ kä Maiwut ɛlɔ̱ŋ cu kɛn gua̱th diaal kɔ̱kiɛn. Report ɛ ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ wa petroleum, ɛ jɛn dan ɛn mɛn te kä dhɔr cual kɛ mɛ i̱ Paloc, kiɛ Port Loc. Paloc ɛ wa jɛn gua̱th dan ɛn te petroleum te thi̱n. Ca wä lath rɛy ja̱a̱ni kua Gaajaak kua duniɛn kua jɛ lɛ lot. Inɔ bä, ɛmɛ Nasir bä nɔnɔ kua duniɛn kua lɛ lot kɛ piny. Ɛ wen i̱ ka Akobo bä kua ti diaal a ti kuak diaal i̱ kuak lɛ lot kɛ piny. Kɛ ta̱a̱ dan a ci Kiir Mayardit cɛ jek jɛn ɔ bɛ li̱th diaal tin kɔn tin te rɛy Nuääri bɛ kɛ lot. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan a juɔc kɛ na bɛ ko kɛn all these places. Ba kɛ bɛ ja̱a̱ŋ ko bɛ ja̱a̱ŋ bi kɛn li̱th bi kɛn kɛ kulɛ, lɛl, kiɛ bi kɛn kɛ kulɛ cam. Kä Nuääri ti kɔn kɛ one thing mi ti kɛ kɔn. Mi lat kɔn ni wä nɛnɛ i̱ liɛth ca bi thuk, liɛth ca bi thuk ko tëë kɛ liɛth ti ka̱n lɛp. Dee jiök ni wä nɛnɛ, wa liɛth puɔ̱nydɛ wa jɛn cärɛ kɛ Kiir, cärɛ mɛn te pi̱w. Alo jäl kɛn kɛ lo̱l, ɛn puɔ̱nydɛ petroleum. Petroleum jäl kɛn kɛ lo̱l, ɛn lo̱l ɛmɔ, ɛ jɛn ku liɛth, lɛ jäl ɔ ni kɛ jɛl ɛ jɛn gua̱th ɛmɔ. Mi cɛ jäl yɔ, bɛ kulɛ wee gua̱th rɔ̱diɛn. So mɛn ca lɛlɛ kɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ lo̱k kɛn ɣöö bi liɛth bɛ, ba ŋa̱c ɛn ɣöö i̱ nööŋ jɛ gua̱a̱r rɔ̱diɛn. Lakin a wi̱i̱ a lɛp. A ci mɛn ca lɛp kä Paloc. Wa Paloc puɔ̱ny liɛth ɛ wa jɛn ɛn te rɛy Gaajaak kɛɛliw, la lot kɛnɛ kɛ piny. So tharɛ kɛl. Kual jiɔ̱ɔ̱ŋ naan ɣöö nɛnɛ. A la liɛth an guic kɔn ɛmɔ ti liɛth mi ka̱n mi lɛp, ni lɛp liɛth an ca lɛp already. Wee kä Nasir, wee kä Akobo, kɛnɛ diaal a ti wa cakɛ rialikä. A diɛw jɛn ɔ bɛ lɛ tekɛ evidence ba nöŋ bä diɛw jɛ kɛ gua̱a̱th in bee, ko bi kɔn mi daan lɛ rɔɔd bi kɔn ɛ ŋa̱c. Bä video dan ca la thi̱n ɛlɔ̱ŋ, Dɛŋ Tuaŋ bä jɛ nöŋ yɛ kɛ gua̱a̱th in bee ko bia tekɛ ŋäc ko ɛn dhɔran tëëkɛ liɛth, ba liɛth kɔn luɔt kɛ piny ɛ kui̱c kɔn ɛ. Cɛŋ kɛl bi kɔn pek ko cɛ liɛth cɛ thuk. Ko kulɛ la tam ni̱n ti ca liɛth ca jɛ wɛt kɛ jɛ mɔni, ɛ kumɛ Sudan ni kɛ gua̱a̱th ëëdan. Cikɛ liɛth ci kɛn ɛ luɔt kɛ piny, kɛn liɛn a liŋ ɛn ɣöö i̱ tëëkɛ 10,000 of barrel kiɛ ti naŋ kɛ liɛth bi naŋ kɛ la crude oil naŋ kɛ jɛ kä Port Sudan. A jɛ liɛth ɛ dan ɛ kulɛ te dhɔran ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ko yiër, ɛn yiër ɛmɔ wëë rɛy dhɔr Nuääri kɛɛliw. Dhɔran di yɛn ɛ guic kɛɛliw jɛn ɛ mat kiɛ di kɔn lar ɛn ɣöö jɛn ɛ dɛɛ. Ɛn dɛɛ ɛmɔ kɛɛliw ca kɔn puth kɛ ŋu kɛ liɛth. Ɛ cäŋ thilɛ dhɔran thilɛ jɛ da̱a̱p ca puth ɛŋu ca puth kɛ liɛth ɛ lo̱ petroleum tëë thi̱n. But kɛnɛ diaal ɛ ti ko̱ri dhɔran tëë kɛ liɛth ci ja̱a̱ŋ a rialikä gua̱a̱n ɣöö thilɛ liɛth mi ba lɛp rɛy dhuaaran ba kɔ lip ba kɔ lɛp dhɔr ja̱a̱ni. Ala thuk kɛn kɛn ca wä lɛp bɔni cu Kiir puɔ̱ny jaathin jälɛ kɛ piny. Kualɛ wä lɛp ɛn wi̱ni mi ba kul ŋa̱cni ɔ dɔ̱ŋ kɛ nyiŋ ja̱a̱ni kɛn kɛn kä jiɛn kɛn ni rɛy dhuaaran kɔn ni kɔn cual Nuɛrɛ. Nyin kuan ala jiök ɛn ɣöö yɛn ɛ gua̱a̱ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö di yɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ti yɛn kɛ natural resources kɛn yɛn Nuɛrɛ. Ti yɛn kɛ natural resources ti tekɛ yɛ. But kui̱cdun kɛ ŋɔak kiɛ cia ŋɔak cia kɛ thiec kiɛ ja̱lun go̱o̱li wa jɛn mɛ bɔ ba nyiŋkun ba kɛ cɛm ba kɛ cam ɛ juɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱cdun kɛ ŋɔak kɛn ɣöö ciɛn ɛ thiec la lar yɛn ɣöö ɛn ɛmɛ ka̱n ɛ lɛp dundun ɛmɛ ca lɛp kɛ ɣöödi. Jɛn ɣöö luɔt kɛ jɛ kɛ piny kui̱c mi. Ɣöö luɔt kɛ jɛ kɛ piny ɛ kɛn ɛ tin kɔn la ja̱a̱ŋ ɛ jɛ ruacdan ɛ ca lat inɔnɔ. So ɛn ɛmɛ dee la jɛn mɛn dan ɛ go̱o̱r dee nyuak a yɛ kɛɛl ɛn ɔ bɛ nyuak a luny jɔk kɛ la video dee diɛn kɛ ɣöö dee kɔn ti kɛ ŋäc kä tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn bia tekɛ mal, more information bɛ kɛ nuɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th ɛn bee bi kɔn ruac kɛ ruacni kɔ̱kiɛn kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn bia tekɛ mal.